Mateo, okapitulu kecelãla. Eci a loka komunda, owiñi walua wo kuama. Kuenje tala ukuavilundu umue weya, wo kekamẽla kolongolo hati, A Ñala, nda o ci panga o tẽla oku ñayisa. Oco oku alũla eka liaye, Yesu wo lamba hati, Nda ci panga, kaya. Kuenje haico ovilundu viaye via kaya. Oco Yesu wa popia laye hati, Tala, ku ka ci sapuile umue, puãi kuende, ka lilekise kocitunda, ka lumbe ocilumba Mose a handeleka oku lumba nduvangi woku yelisua. Eci a iñila vo Kafarinau, oco kesongo limue weya kokuaye, wo livondela hati, A Ñala, ukuenje wange o lila pula vonjo, wa fa ovolu, cu vala calua. Kuenje Yesu wa popia laye hati, Njiya siu sakula. Kesongo wa kumbulula hati, A Ñala, si sesamẽla okuti wiñila vemi liolusoka luange. Puãi popia ño ondaka yaco kuenje ukuenje wange o kaya, momo ame ndimunu wa tiamẽla kuviali. Ñasi lasualali va pokola kokuange. Mopia lumue siti, Kuende, kuenje enda. Mopia lukuavo siti, Enju, kuenje iya. Mopia lukuenje wange siti, Linga eci, kuenje o ci linga. Eci Yesu a ci yeva, oco wa komõha, yu wa popia lava vo kuãi hati, Ocili mopia lene siti, ndaño ku va Isareli sia sangele ekolelo ndeli. Mopia lene siti, valua va tunda kutundilo kuenda kutakelo, veya kuenje va tumãla kumue la Avirahama la Isake kuenda Yakoba vusoma wokilu, osimbu omãla vusoma va imbiwa vowelema wovosamua, haimo mu kala oku lila loku likeleketa ovayo. Kuenje Yesu wa popia la kesongo hati, Ndeci wa kolela, ci kale love. Oco vola yaco haico ukuenje wa sakuiwa. Eci Yesu a iñila vonjo ya Petulu, oco wa mola ndatembo yaye yukãi o langila ombambi. Oco wo kuata peka kuenje ombambi yo weca, yu wa pasuka, wa va poka. Koñolosi vo nenela valua va kuetiwe lovilũlu, kuenje wa tundisa ovilũlu viaco londaka, yu wa sakula vosi va vela. Ca lingiwila okuti eci ca popia uprofeto Isaya ci tẽlisiwa, cokuti: Wa likapela okuvela kuetu, haeye wambata ovovei etu. Eci Yesu a mola owiñi walua wo ñuala, wa handeleka oku enda kesinya. Oco ukuavisonehua umue weya kokuaye, yu wa popia laye hati, Olongisi, hu kuama kuosi wenda. Kuenje Yesu wa popia laye hati, Akẽle a kuete alungi, lolonjila viovusenge vi kasi lovianju viavio, puãi Mõlomanu ka kuete apa a kunamisila utue waye. Ondonge yimue yikuavo ya popia laye yiti, A Ñala, tava okuti tete ngenda akenda tate. Puãi Yesu wa popia laye hati, Ñuame, ovivimbi vi kende ovivimbi viavio. Eci a wila vowato, olondonge viaye vio kuama. Oco vokalunga mua katuka ehunguhungu okuti vowato mua sandokaila akimba, puãi Yesu wa pekela. Oco veya kokuaye kuenje vo pasula vati, A Ñala, tu popele, tu kasi loku nyõleha. Kuenje wa popia lavo hati, Avakuekolelo litito, wa salukili nye? Yu wa votoka, wa lemela ofela lokalunga kuenje kueya etulumũho lialua. Oco va komõha vati, Omunu wa soka ndati omo ndaño ofela kuenda okalunga viu pokola? Eci a pitĩla kesinya kofeka ya va Gadara, vavali va kuetiwe lovilũlu va tunda volosonje. Va tema calua okuti lomue o tẽla oku pita vonjila yaco. Va vilikiya vati, Amõla Suku, o yongola oku linga nye letu? Weyilila nga oku tu yambuila osimbu eteke liaco ka lieyile? Ocunda cinene colongulu ca kala loku lila kupãla lavo. Ovilũlu viaco vio peya viti, Nda o tupamo, tu tume vocunda colongulu. Eye wa popia lavio hati, Kuendi. Oco via tunda, via iñila volongulu. Kuenje tala ocunda caco condumuhĩla vocingunguma toke vokalunga kuenje ca taka vovava. Vakuakuvilisa va tila oku enda vimbo va sapula cosi kuenda eci cava va kuatiwile lovilũlu. Oco imbo liosi lia tunda oku ñualẽhela la Yesu. Eci vo mola, vo pinga oku tunda vofeka yavo.